Te juju bhei bon lok, aja gorong tumi bekkune gom ago. Te hoyek dino agedi ami Dipanita Official channel-ot ikko gan, romantic gan sei peyede, Obeni gurinei, thik age? Te Dangu Onabi Chakma aro Dangubi Dipanita Chakma, tara mane dol dol tara voice mane abaj don, thik age? Te ei teaser tara ekkan nigiliyon, aro teaser hille ekkan teaser nigiliyon, Elo Biju Din. Tar mane agedi romantic elo, ibe hintu ekdom Biju traditional Chakma gan. Te ganno teaser an ekka gom lakke. Te iyan donne ekdom very soon, coming soon donne. Coming soon don mane hille teaser an out gocchon, te icche olo 8 tarik, icche mane ebo ganno. Tara sik gurinei likkon, se teaser anot tumi sei pariba coming soon. Te mui mone gorong ene Chakma traditional gan Elo Biju Din gom lagibo. Iyot to tara dijone gan tu diyon nai. Iyot milebo Dangubi Dipanita Chakma aro morotto Dangu Onabi Chakma. Te mui aro dekkong ese ekkan teaser, se noi, full video, sibeyo mane mui hoi dim, Dangu Onabi Chakma sidu lyrics and tune de, se Dangubi Poni Chakma se channel-ot mane, siyot mane abaj de. Tar mane mui degilunge Dangu Onabi Chakma sangadik guri talented age Bangladesh-ottun. Te jai hok, ei teaser-or link-ano mui iyot di dim, tumi hamakkai gurinei seyo, tomar feedback do. Te jodi ei video bo tumi gom peye de oi, sale ekkan like, comment, share guri do. Ar jodi first time iccho de oi, sale ekkan channel-o subscribe guri do. Te lak pebong next video, till then, bye bye, take care.